des océans, des déserts. Nous ne faisons que passer, tant l'ombre sous la lumière. Nous ne faisons que traverser des océans, des déserts. Les Francopholies de La Rochelle, c'est d'abord une fête populaire. On a tous un refrain qui trotte dans la tête. C'est le cas de l'ancien président de la République, François Hollande. Il est venu participer ici à l'opération La Mémoire qui chante avec Éric Fotorino. Il sera notre invité dans quelques instants en exclusivité sur TV5 Monde. Mais d'abord, rien que pour vous, le concert événement, c'était hier à Saint-Jean-d'Acre devant 15 000 personnes. Chris a enflammé le public. Regardez un extrait de ce concert et Chris sera notre invité demain sur TV5 Monde. Chanson, ça n'en cache que nos prénoms, mes graves articules. C'est ce que je me dis quand je termine ce couplet. Je sais que dis non, vrillé par mes façons, quand même cette chanson est une pensée moite qui sait te trouver. D'où vient par grand froid de ta bouche à bée. C'est comme si tu me mets plus fort, baby. C'est comme si tu me mets encore. C'est comme si Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tendre insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur. Monsieur le Président, on entend une chanson de Charles Trenet, on entend Douce France, on est aux Francopholies ici et vous nous parlez chanson. C'est inattendu et en même temps, pour vous, on sent que c'est quelque chose qui vous touche. La chanson, c'est nous dans notre intimité, mais c'est aussi la France quand c'est une chanson qui en parle. C'est aussi la liberté quand elle est mise en cause, c'est l'égalité quand elle est contestée, c'est l'émancipation, c'est le bonheur. Donc la chanson, elle nous accompagne toujours, à la fois dans notre parcours personnel, intime, mais aussi dans notre parcours collectif, y compris politique. Et cette chanson de Trenet, elle chante la France des villages, elle chante la France finalement à un moment de son histoire qui était tragique. Oui, elle chante la France de la terre qui ne ment pas à l'époque, hein, puisqu'elle est chantée au moment où nous sommes dans l'occupation. Et puis elle est reprise par Rachita bien plus tard pour dire mais la France, c'est pas simplement des paysages, c'est pas simplement une terre, c'est pas simplement une histoire, c'est aussi le peuple qui l'habite, c'est aussi des générations nouvelles, c'est aussi des courants migratoires qui l'ont enrichi. Et nous, on épouse la France, et c'est cette France-là que l'on veut douce, mais on la veut douce non pas comme un paysage ou un climat peut être agréable, non, on la veut douce, ça veut dire qu'on la veut égale, qu'on la veut harmonieuse, qu'on la veut intégраtrice. Et c'est ça le message qu'une chanson finalement au départ écrite dans un certain contexte trouve avec un autre interprète dans une autre époque comme portée nouvelle. Douce France, cher pays de mon enfance, bercé de tant d'insouciance, je t'ai gardé dans mon cœur. Léo Ferré, je me souviens d'une interview de vous avant que vous soyez président, vous aviez déjà choisi cette chanson La Mémoire et la Mer. Pourquoi elle vous touche tant? Parce que c'est l'histoire de marées qui nous ramène à nos souvenirs. Nous avons une vie, nous pensons nous débarrasser des oripeaux de notre passé et non, en fait, on est toujours ramené à ce qu'on a fait. Donc c'est une chanson à la fois très poétique, mais une chanson qui nous met en responsabilité. Tout ce que nous faisons, eh bien nous allons le retrouver parce que notre mémoire va nous la ramener comme la marée ramène finalement un certain nombre de cadavres qui ont vogué jusque-là. Mais non, on est responsable, on doit assumer ce qu'on a fait. Je me souviens des soirs là-bas et des sprints gagnés sur l'écume,
cette bave des chevaux rats, au ras des rocs qui se consument, oh, l'ange des plaisirs perdus, aux rumeurs d'une autre habitude, mes désirs. Je pense à une autre chanson, vous l'avez choisie, Indochine. Alors j'ai demandé à la Lune. Vous avez demandé à la Lune. Parfois il faut croire à la Lune. Non, il faut regarder la Lune, mais pas penser qu'elle va régler le problème à votre place. Il faut regarder la Lune pour ce qu'elle peut vous éclairer, la nuit notamment, mais il faut penser que c'est d'abord l'individu qui fait l'histoire. Il n'a pas à aller dans une autre planète pour essayer de chercher une étoile pour le guider. Non, c'est lui ou elle qui va faire l'humanité. J'ai demandé à la lune et le soleil ne le sait pas. Je lui ai montré mes brûlures et la lune s'est moquée de moi. Vous avez raconté combien une chanson lors de la cérémonie pour les victimes d'un attentat terrible vous a fait pleurer vous-même, Monsieur le Président. Une chanson, ça peut être ça aussi. Oui, un discours, je l'avais prononcé, donc je ne voulais montrer, non pas aucune émotion, mais je ne voulais pas montrer que les terroristes avaient quelque influence sur nous et sur notre force. Mais quand la chanson a été chantée avec cette qualité, cette intensité par trois femmes différentes dans leur parcours et peut-être même dans leur religion, quand cette chanson a été chantée qui nous rappelait que quand on n'a que l'amour, eh bien on est plus fort que la haine. Et là, à un moment, j'ai laissé passer, malgré tout mon contrôle, une larme. Sans avoir rien que la force d'aimer, nous aurons dans nos mains, amis, le monde entier. Vous êtes quelqu'un de gai, quelqu'un qui aimait rire, et vous avez dit, moi j'aime les chansons tristes, elles m'inspirent. Oui, les chansons tristes, elles nous donnent une émotion qui va être une force pour nous permettre d'aller plus loin. J'aime les chansons quand elles nous font sourire, mais c'est pas ça qui va me donner cette énergie. C'est la chanson triste qui va me permettre de me retrouver moi-même et de me dire qu'il faut vaincre cette tristesse et apporter du bonheur là où on le peut. Allez, une dernière chanson, Monsieur le Président, on va l'écouter en vous quittant. Choisissez une chanson, on va l'entendre. La chanson que j'ai toujours à l'esprit, c'est « Avec le temps va, tout s'en va, mais tout revient ». Avec le temps va, tout s'en va, et l'on se sent blanchi comme un cheval fourbu, et l'on se sent glacé dans un lit de hasard.